Yo, halo dunsanak, perkenalkan, namo ambo Edi Sudrajat. Nah, ambo sering dikurang manusia kurang sehat. Tapi sabananyo ambo berbakat, sanak, iko lo. Di sini ko, di sini. Di siko ko ambo ingin bercerita bakat ambo tu malawan ka amak ambo. Ih, jan tahu lah amak lai. Amak kacau. Yo, dunsanak, untuak itu ikuik carito dunsanak, yo. Kalau ndak sudah carito, sanak sudah. Tapi jan lai, dangalah. Ari lah sanjo, ko anak alun jo pulang lai. Ndak ka mandi gai, ndak ka mangaji gai. Beko disuruah bana mangaji, banyak se alasannyo. Mato mangantuak lah, pai bana mangaji. Beloknyo kama-kama, ka warnet lah, ka tampek kawan lah. Paniang palo amak kalau bantuak iko mah. Nak namo mode ko mah. Cari anak ko tu. Bato, Mak. Ndak nampak amak lai ko, Nak? Kama amak takaja sih, Mak? Ko ka mancari Edi ko, ah. Ndak tu doh, Mak pai cek lu. Iyo, Mak, elok. Cari tu, ah. Itu ka manga amak tu? Mati lah ang lai, dah ndak tahu lai doh. Ndak tahu ndak lah. Ndak lo tahu doh. Dia lah. Sai lang di den pulang lai, nak taduak dan cari gaek ang tu di. Ya, di. Nak, nak, nak. Tibo di. Kok, eh, ndak do ke, den tibo. Ya, ya, ya. Yo. Ndak do ke tibo doh, cek dah. Kan ado. Ndak do. Amak baliak sakolah. Ah, kecek ang tadi? Nak ka pulang ang. Lah magrib ko mah, Edi. Nak senyum-senyum ang tu, Di. Nak manih gai senyum ang tu doh. Capeklah pulang lai, lah samo kapalo ang samo bola ko, capek pulang. Terima kasih buat keluarga besar Edi Sudrajat. Serius lah? Iya, iya, iya. Oke, terima kasih buat keluarga besar Edi Sudrajat karena telah mempersponsori acara kami. Lah. Oke, terima kasih untuk dunsanak sadonyo yang alah menyaksikan video kami. Yo, maaf kami patang-patang ko palupo. Agak jarang upload gitu. Yo, dunsanak, jan lupo like, comment, share, dan cucuk kuduk kami. Sorry, sorry, sorry. Jan lupo like, comment, share, and subscribe video kami. Subscribe ya. Subscribe. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Subscribe itu gratis. Kami dari keluarga Edi. Kami dari keluarga Edi Sudrajat, anak bujang mama. Jangan lupa.